Siamo qui tutti nel giorno più bello della festa, ovvero quello della nostra patrona di Sant'Anna, in cui con immenso onore e con grande piacere sono lieto di presentarvi il gruppo della Sicilia e dintorni, formato da grandi musicisti nonché grandi amici provenienti dalla comunità di Messina e dintorni, che stasera, in occasione di questa splendida festa, il giorno della nostra festa, della nostra patrona di Malvagna, ci allieteranno con quella che è la loro musica, fatta non solo di armonie musicali sicuramente piacevole, però sicuramente fatta per lo più dalla tradizione in senso proprio. Il gruppo pertanto si discosta da quello che è il classico genere folcloristico che magari siamo abituati a sentire e a vedere con i gruppi folcloristici che più o meno si improvvisano ogni giorno. Andremo a sentire dei pezzi di tradizione di tutta la comunità del Messinese e non solo, e con l'occasione andremo a sentire anche pezzi relativi a quella che era la tradizione musicale malvagnese, che nonostante, diciamo, sia rimasta per lunghi anni nascosta in dei cassetti, siamo lieti ultimamente di rispolverare, e tra questa attività ricordiamo anche quella degli amici della Sicilia e dintorni, che ci tengo a presentare il presidente Giovanni Bombaci, che lui stesso sarà lieto di salutarvi, di presentare il proprio gruppo e di iniziare questa bella serata. La parola a Giovanni. Microfono. Buonasera, buonasera a tutti. Intanto una precisazione, io sono il portavoce del gruppo, il presidente è il nostro Carmelo Giusi. Intanto vi presento la formazione. Alla mia destra Lillo Salemme, voce e percussioni. Pippo Palana, voce, organetto e fisarmonica. Demetrio Gatto, chitarra. Salvatore Vinci, ciaramedda o zampogna che dir si voglia. Giuseppe Roberto, friscalettu, zampogna e marranzanu. Il piccolo Salvatore Vinci, tammureddu. Maurizio Caputo, tammureddu e voce, e appunto il presidente Carmelo Giusi, voce. Volevo intanto ringraziare Ignazio e ringraziare l'intera comunità di Malvagna, perché per noi è un piacere, oltre che un onore, essere qua. Per noi questo posto è denso, intriso e pregno di musica popolare, musica popolare di quella vera, perché appunto, come diceva Ignazio, a noi piace appunto riproporre quelli che sono i brani antichi senza rivisitazione alcuna. Quello che noi vi proponiamo è così come l'abbiamo ascoltato o così come si cantava e si tramanda da padre in figlio, addirittura in alcuni casi da nonno a nipote. Dopodiché basta con le chiacchiere, buon divertimento e andiamo avanti con il nostro programma. Figghiuzza mi capisti di lu cori. Comu un panaru di mennula amara. Si campu di nedda riscatta cori. Ca chilla pena ti fari muriri. Passatedda cu stu ducià. N'autra ta dugnu e facemu pacia. Su voi sapiri quannu fazzu pace, quannu l'acqua dû mari si fa ducia. L'acqua dû mari 'un si fa duci mai. E mai facemu paci e tutti dui. Semu venuti di tantu luntanu pi veniri a cantari nta stu chianu. Stasira cantamu pi ddi signuri. Parlamu e sonanu sti sonaturi. Speramu di farivi addivirtiri. E è cchiù bedda di tutti li siri. Cumpari, mi futtistu mazzu mazzu. U fatti Paternò, riflettu e pensu. Chi mi nni lassi di ddu beddu pranzu. Ca un jornu lu facisti, un jornu.